अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík January 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki ARSA de baade Mog terrorist loiyóre Butidongot larái óiye de híinot, ziín Bangladecór mazé Rohingya ókkol dabai goittó aiccé de hítararé Mog bagiye dóri gunári lodde híinor babote de Arkanor bútore Rohingya ókkole zulúm lagatar gorédde híinot duniyar insáfor falda sóiyi asé né nái, iínor babote aró oinno hóbor loiyóre onorar muúntu házir ówa giyé. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mazé tará kobza gorónor baade lótiyóre Rohingya koumor uore lagatar ziín zulúm ottasari ókkol cúru gorí de félaiyé. Héndilla ziín niki Rohingya ókkolor uore bicí deri foijjonto zulúm gorí aiyé de híinor juab dibolla ziín niki Rohingyar nojuwan ókkol asé, hítara nizor fuain, nizor bafma félaiyóre átiyar dóri mukabela goríbolla héndilla toiyari óilde Bormar hókumot loi, zettót mazé ehón Arkanor mazé Rohingya koumor uore Bormar hókumot fúrai donor baade Mog bagiye zettót zulúm gorér, Mog bagir ziín niki gáñthi ókkol asé, iínore gíri gíriyoré ARSAr torfóttun hámla ókkol gorér ar azadir zibá niki mehénnot asé, ibáre gorédde yiánoré dahá za. Ziyán niki Butidong town asé, Butidong townor ziyán niki Ngayen Chong fara Bormisor mazé hoó, ziyánore añára Rohingya hotá Delfara buli hoiyóre hoó de híanor gáke, ziín niki Mog bagir gáñthi asé, gáñthire sairó dhagottún ARSAr mujahed ókkolor torfóttun dinor 2 bazi 30 minitóttu lótiyóre házinna 5-6 baze fán foijjonto hámla goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar 24 tarík January 2025 or din dinor duijja ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar gáñthire sairó dhagottún gír di hámla goijjé. Ar ARSAr uggúa memboror torfóttun hoódde, ziín Mog bagi asé, hítarare sairó dhagottún gír diyóre añára hámla gorónor zoriya tará niyoli nofariyóre endilla 14 zon foijjonto jahannamor mazé foóñiccé goi, ar endilla 17 zon foijjonto zohóme tohóme e duror mazé dáiye goi buli hoiyóre ARSAr torfóttun boyan diyé. Aró tarár torfóttun hoiyé de añárar zibá niki mukabela asé, ibá ehón lagatar tákibo, aró muúntu zobordos mukabela Mog bagi loiyóre goríyum, zetúdin foijjonto añára Rohingya koumor uore zulúm gorá ar dórmor azadi, añárar zomin, añárar hók wafes nofai, etúdin foijjonto añárar torfóttun añárar jihad jari rakíyum. Ar fúañti fúañti ziín niki añárar mukabela asé, híinor mazé híssadari loibo hoiyé de, zedún niki Rohingyar mujahed ókkol asó, ítara beggín zoldittú zoldi Arkanor mazé aizogói, aiyóre añárar fúañti miliyóre e Mog zalem ziín niki asé, ítarar loiyóre mukabela gorógoi, fúañti fúañti nizor maa bóinaindóre, nizor farare nize hefazot gorógoi buli hoiyóre endilla ARSAr torfóttun hoiyé de yiánoré yó dahá giyé. Baade aró ARSAr torfóttun warning diyé de, zedún niki Mog zati ókkol ar oinno zati ókkol asé, ítarar torfóttun endilla Mog bagir sáñti nodiyó, Mog bagir torfóttun arádi iínoré nodóriyó, ar Mog bagi táke de zaga híinor mazé nozaiyó, kiyólla añára taráre hotókkunor mazé mouka zendilla fai é torika loiyóre añárar torfóttun taráre hámla ókkol goríyum, ar hétunor mazé tuáñra zodi tarár fúañti dóite gile añárattún endilla goltir sáte tuáñrar uore yó sola zaibo de yíanolla tuáñrare tuáñra hefazot goríbolla tuáñra taráttun dure tákiyo, eén hoiyóre yó endilla ARSAr torfóttun warning ó diyé. Ar ziín niki duniyar muúntu endilla hókolla azadilla kucíc gorér buli hoór, iínoré félo, kiyólla hoilé Mongdo, Butidong, Ratidong, Iínor ziín niki Ruáingar fara ókkol ar zomin ókkol ar gór ókkol zedún asé, iínoré Mog bagiye endilla kobza goijjé. Ar ze zagagánor mazé hókumot asé, é zaga hín beggín hókumotor, yíanolla zedún niki Ruáingar zaga zomin gór bari asé, iín beggín Mogor ói giyói, hín beggín Mogor átot ói giyói, yíanolla Moge zendilla mone hoó, héndilla goríyoré estemal gorí faribó buli hoói, Ruáinga koumoré héndilla Bangali kolla buli hoói estemal gorér. Din bodin ziín niki Ruáinga ókkol héndilla Arkanottún musibotor zoriya dabai ocúd gorí nofari Bangladecór mazé zaiyóre dabai ocúd gorédde hítarattú dá ziín Mog bagi ókkol asé wafes góli baiccá thiañ foicá gunári lodde yíanor yó daházar ziyán niki Mongdor Cueza buli hoiyóre fara asé híanottún uggúa femili héndilla gat gom nái de biyaram óiye de híanolla Mongdur mazé dabai ocúd gorí nofaronor zoriya híbaye héndilla Bangladecór mazé taráttun ejazot loiyóre Bangladecót dabai ocúd goittó giyé dabai goríyoré héndilla 24 tarík Januari 2025 din raitor 12 baze wafes Bormar héçake góli baiccór mazé ziyán niki Manglajir hálor mukór bangha asé, yíanottún Mog bagir membor ókkol niyoliyóre taráre dóri baade beggínottún thiañ 50 lak thiañ mager hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar dóijje dé héçe gura fuain beriyain kula hale 10 zon, ar ítara beggín Cuezar, ar héçe bútore dibá niki maiyafua asé, íbattún beca beci biyaram ónor zoriya híba dabai ocúd goittó giyé fúañti honikké nái de yíanolla beçai ói giyé, ar fúañti beça gidattó giyé fuain cuaindóre sóol óiya no táke buli fuain cuainor dá fúañti loi giyé goi wafes aiyédde héçe. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun dóriyoré héndilla thiañ 50 lak thiañ, ekzonor fisé 5 lak thiañ dóre kula hale 50 lak thiañ diya foribó, nodó dóite gile tuáñráre zindigi bór ziyólot mazé rakíyum buli hoiyóre héndilla Mog bagir torfóttun hoilé yó ítarattún héndilla thiañ foicá nái de híanolla buliyóre di nofarér, eén hoiyóre tarár egana gucír torfóttun hoódde yíanor yó daházar. Ar ziín niki Bangladecór kemor mazé beca beci dahaiti ókkol, kotol ókkol goittó de ziín niki zimmadar hás goríyoré Kullungor zibá niki Mustafa Kamal buli hoiyóre asé dahait, ítare héndilla Bangladecór APBN fulice dóri felaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítar torfóttun kemor mazé zedún niki zulum ottasari ókkol goijjé, héndilla manúic mara baade manúic kotol gora, ar zone mara ba kidnap gora ba héndilla dhoilla bodhoilla ham ókkol kemor mazé beca beci goijjé de yíanolla ítare Bangladecór APBN fulicor torfóttun dóri felaiyé buli hoiyóre héndilla Ruáinga ókkole hoódde daházar. Ar din bodin ziín niki ehón Ruáinga ókkol átiyar dóijje de hítara Arkanor azadilla buliyóre alliance óiye buli hoi, yíanoré muúntu di, éçe bútore Bormar hókumotor torfóttun kessú dalal ókkol de feçái de hítara kemor mazé openly campaign gorér ar Ruáinga koumoré hon torika loiyóre héndilla Arkanor mazé lizai nizor hókor babote ham gorá dibo de, iínor babote dhoilla bodhoilla héndilla campaign ókkol gorér. Ar kemor mazé añára beggín ettefak ói giyé goi hénkor, kintu zen tará ham goríbo hítara Arkanor mazé asé de hítara ettefakor sáte hítara ham gorédde iínoré héndilla kéngkua gorédde óite gile honottor mazé ham noóibo. Arkanor bútore asé de báiyain híine rasta gorí dile kemottu zaiyóre rasta fai héndilla Arkanot zai mukabela gorí faribó. Kintu ossú zodi kemor mazé héndilla alliance gorér buli hoiyóre manúic ókkol dola goríyoré training ókkol di video ókkol gorái, ziín niki duniyattún thiañ loibolla kucíc goré de iínottún hás gorí Ruáinga baf báiyain basi táiba buli acá gorír. Ar ziín niki campaign gorér hon torika loiyóre honnánot ki torika asé, muúntu future ki, iínor babote yó fottí ekzon Ruáingaye héndilla báfiba buli acá gorír. Kiyólla hoilé ziín niki kemor mazé héndilla campaign gorér híin hás gorí onorá zano, ziín Bormar hókumotor torfóttun dalal de feçáil de ar WI tablet Mongdur mazé ehón íte táki nofari, besa kina gorí nofariyóre héndilla talla muckil ói giyé de yíanolla ódode Mongdo Butidongor mazé Ruáingga koumoré óde bisibolla buliyóre toiyari gorénne náki sóiyi Arkanor azadilla ham gorédde óide gile Ruáingga koumor bútottun zennóiye niki Arkanor bútore ham gorér íba loiyóre mili zuliyóre beggíline goríba buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé fañsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.